Tulak na, icing na iba, icing na, tulak na, tulak. Ba't na bumombo up? Puta na bumombo up yan. Wow! Behave ah. May na pang highlights. Labo lab. See you na labo, nagara oh. Asa si Yukan. Yukan, i-focus mo sa akin yung highlights mamaya. Pawat. Up. Combo. Up. Tuloy mo dito, yung karami ka, parang kasikyo, chain. Up. Naliksi pa. Oh. Siyempre. Pa, 3, 2, macro. 3, macro, running tayo. Bobo natin sa running, yung dami na iiwan eh. 1. Up. Back. Balik. IC, chain. Up. May pass na combo. Up. Atras, macro, 3. 2. 1. Tatulak. Okay, macro. Harap likod 1. Up. Chain. Up. IC. Bypass, combo. Up. After Sakit. Kalas 1. Up. Cancel. IC, combo. Up. Pa-chain. Up. Iba kada si ng squall natin, sakpoy natin pag nagpa-up ako dun tayo titira para maka-trade sila. So pa, 1. Up. Combo. IC, combo. Chain. Up. Combo. Up. Okay. Bili kayo potion guys, kailangan potion dun. Ito, no-IPO, dito sa no-IPO. Lakas natin ang bilis. Lakas natin talaga. Libre bro na Purest din. Wala. 200k lang gold ko. Bibili pa ako pats. Tayo na partida. Bibili pat sa post. Kaya nga eh, bibili pa. Ha? Hindi magala kayo, basta lulunggan, kaiga tayo. Oo, Lumoko pa kami ga. Bibili pat ka. Nakalimutan mo, nilive mo kanina yung ano mo ha. Hindi ako. Kung ina 200k na lang gold ko eh. Ako din bibili ako potion syempre. Bebe. Bigyan kita 70k. Meron pa ako Reg dito. kayo ha, reg. Bakit may hindi na reg dyan? Ang dami pa naman kalaban. Hindi, ano lang pala kalaban natin? 4 na guild. Ay, hindi, may projects din. 5, 6 kung may bull bits. 1, 2. Oo nga. Okay lang. Anim. Para sa matang. Alo? Tayo son. Bata mo son. Hindi po na sa basketball. Hindi pa rin dito son. Gago. Tayo dyan. Ayun, dami nagkahanap sa akin sa FB ah. Ala! Sikat ka na Nasa kaya. FB. Asarad sa? Ano? Akin na, bibili ka. 50k. Putang ina mo. Akin na, gagawin ko ba? Wala nang libre sa panahon ngayon. PM gago. Wala akong Game kasalanan na boy, din, Brad. game na boy. Tatlo. Game na boy. Tatlo. Akin na, dali. Pasok na. Join battle na agad, join battle. Teka lang, bumibili pa kami Potion potion. na kayo, potion. Okay na nyo naman. Tapos ganito, ano, right. Pagpasok, right. Right. Tapos isa pang right. Alright, dito lang tayo. Nasa 6 kami, ah. Basta tayo. Nasa 6 kami. Ay, basta tayo. Kalas. Magic is para GX. Dali, abante. Ready, 1. Up. Chain. Up. Mako combo. Up. Tawad. Up. Grabe naman kayo. Bante, IC. Chain. Up. Combo. Up. IC nyo kasi. Sapa, cancel 1. Up. Sapa, combo. Up. Diyan lang kay 6. Tangina, hindi pala ako naka-auto. Pa 6 tayo lahat. Pa 6. Hey, command din. Teka lang, cancel 1. Up. Pa FB nga. Macro mo na, macro may coming din, chain. Up. Back. Pa FB ako ron. Dikit. Cancel, combo. Up. Back. Gago, wala pa. Puta city daw, si Reste, oh. Ayun lang. 3. Teka lang. Hindi ako naka-off yung display. Sorry, guys. 3, 2, 1. Go. Rad, tabang ako. Willow is Rad, ha. Ako sa likod, Rad. Sige, bante. Bante lang. 30 up, 1, 2, 1, chain, up. Tulak, 1, up. IC lahat, combo, up. Shockwave after combo, ha. Bypass, shockwave, ready, record, chain, up. 1, up. Tagal nyo pa, atas tayo, atas.
Pa-FB nga malalakad. Because 3, 2, 1, abante. Abante, 1. Dito sila boy. Kita mo po eh. Bante. Pwede. Grabe naman tong helium, may pet. Sana all. Loot gold. 1 up. Chain, up. Combo, up. Makapatay pala yung high boy. Makro. 3, 2, 1, go. Ba't mo kasi ginawa 20? Bobo kasi ni ano eh. Toby. Bobo mo, Toby. Ginawa 20. Ano? Uy, yun o, patay natin yun. Tulak, pili di ba? Tulak. Bobo mo lang ako. Ow. Nakalive ako sa Tulak, sige tulak, wala. Tulak, IC, combo. Up. Tulak ka, bypass lock chain. Balik. Up. IC, 1. Up. Bypass tayo, pamid. Balik, macro. Saka lang. Labot ka tong trade, agad ba? Macro. 3, 2, 1, go. Chain. Abante mo na, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Cancel shockwave, ready, macro pa, 1. Up. Record, chain. Wala, Pumunta daw. chain. Mid. Up. IC, 1. Up. Macro. Paribay tayo dito. Sorry, lahat. Gago. Kayang boy. Receive to pala. Di kaya. Tangke yun boy, gago. tangke. Dyan naman si combo pala, kaya mo na yun. Sige, pwede. Lock. At 1, chain up. IC, 1, up. Tulak tayo, bako. Tara. Grabe boy, bumabalik ka rin pala boy. Oh boy. Kaya mo ba yun, igurot? Kaya ko yung tangan. Kanin lang kinakain nun. May tribo boy, mga matigas yan boy. Kanin lang kinakain nun. Tsaka etag. Quality idol. Ikaw, ano kinakain mo? Etag boy. Tayo boy, puta na. Try lang. Kupal. 1, tulak, 1, Pag-intro. tulak. Intro. Okay, so, cancel. 1, up. Chain, up. Patay tuloy tayo. Atras. Combo. Up. Pinapaiwan yung Epes eh. Atras, kalas. Ready, 1. Up. Chain, up. Gilid lang. Cancel tayo. Macro, pamido. Kalas, combo. Up. Kalas, 1. Up. Abol lang ka dito ha, chain. Up. ICO! Patay, di na pa IC Gago. combo. Up. Tingnan nyo naman, back na nga. Pasok ko na kay portal. Pa 3 type B. Ay, 9. 9, sorry, 9. Harap 9, dali. Pina-preheat, ang dami yung sa harap. Di ka nag-IC or shockwave. Kupal ba kayo? GFP tayo. Okay, macro 3. 2, 1, langhuwan, batulak. Wala. Umay pag nagto, sobrang dami. Walang MH yan, oh. CLR. 1, up. Chain. Up. Agad. IC, combo. Up. Tutukit na. Shockwave, 1. Macro. Up. Dito, macro ko. Chain. Up. Epes. Macro. Tulak. Back. Kapal. 3, 2, 1. Tatulak. 1. Up. Ito pa, combo. Up. Ito pa, macro. Bilit lang. Macro. Matay si Bantol. Ba't ang buwik mo, Rad? Malagata, bil mo, Rad. Dito lang. 1, up. Tulala oh. Chain. Up. Oo, nakansip lang. Likod, combo. Up. Ito pa, 1. Up. Tangin na naman, chain. Up. Laba, alis na nga dyan. Alis na. Asan banda yan? 3, pasok na dito. Left. Guys, pagka-kill agad sa harap, hindi agad sa likod. Hindi nyo ba inaangat yung ano nyo? Angat nyo kaya konti. Hindi ka pa harap yung camera nyo sa video. Okay, maps lang. Sa team niya FSO, chain. Up. Nang iwo sa harap po. 1. Up.
Macro, 3, 2, 1, go. Nakapasok sa portal ang po. Mabiiran. 1, up. First target lang. IC, combo. Up. Chain, up. Bypass kasi iba. Balik, 1, up. Combo, up. Chain, up. Shockwave. Pinalagkit. Atas mo na ulit. Pasok lang ulit, portal ulit yung patay. Atas mo na kaya pa portal dali. Back dito. Balik ka dito, Ming. Ready ha, dito na sa harap ha. Kalas, pa-repeat ako na. Abantihan nyo, bypass. Macro, balik. Umata sila. Dito na, chain, up. FSO. Macro, dikit. GFP muna. 3, 2, 1, go. Tulak na squaller. Shockwave ha. Iuwi yan. Dito lang. Diyan sila nagtatas. Dito lang. 1, up. Tulak ha. Chain. Tulak. Up. Tulak. Squaller. Bypass. Combo. Up. Chain. Up. Balik sa likod. IC. 1. Up. Macro ko. Combo. Up. Asan kayo? Nasa portal ako, mga bobo. Putang ina nyo! 1. Up. Combo. Up. Dito lang kami sa portal. Atas tayo pa left. Tingin sa mid. IC. Chain. Up. Cancel. Up. Combo. Up. Shockwave nyo. Shockwave. Chain. Up. Shockwave. Macro. Dikit. 3, 2, 1. Tatulak. Boom nyo kasi. Sino sinusundan nito? 1. Up. Chain. Up. Combo. Cancel. Laban cancel. Di niya nagka-cancel kasi. Cancel. 1. Up. Wala talaga kayo. Chain. Up. Balik ka dito. Balik na. Tulong kasi cancel. Si Macro lang. Macro ticket. FB agad. FB nila yung patay. Ready ha. Scholar gilid. Ready ha. 1. Up. Atras. Chain. Up. Ito lang. First target lang. Back. Macro. Oh, grabe ang punat naman. Jody. 3, 2, 1. Abante. 1. Macro lang ha. Dito lang pa. Naka-slow pa. Puta. Sige, macro lang. Likod. 1. Up. Back. Chain. Up. Ito lang. Back. Likod natin dito sila, bebe ko. Ready, spoiler, tra. Ready ha. 1. Pasok. 1. Up. Chain. Up. Right side tayo. Mid. Tulak. IC. Combo. Up. Ito lang. Babaw lang. Back. 1. Macro. Back. 1. Up. Tulak tayo. Record. Chain. Up. FS, pakipansin. Masyakot ako ng mga FS sa gitna. BA. Combo. Up. Tayo. Puro biso. Ako po. BA naman. Macro. 1. Up. First target lang. Chain. Up. Hoy, tira kagad. First target lang. Abante IC. Combo. Up. Kukupal puta. Macro. Record. IC. 1. Up. Tulak ka. Chain. Up. Cancel. Combo. Up. Bypass. IC 1. Up. Tutok sa pula. Macro lang. Chain. Up. Makibigay agad ako ng FS. Macro dikit. 3, 2, 1. Tulak. Asan yung patay? Dali. Patulog kami. Dikit lang dito. Yung FS. FS lang. 3, 2, 1. Chain. Back. Macro. Dali. Sunod. Macro. Pakibigay na lang. Chain. Up. Macro. Dali. 1. Up. Ito pa. IC lahat. IC. Combo. Up. Chain. Up. Macro lang. Macro. 3, 2, 1. Go. Nabuhay din ang Talak. May market to. Sakupin nyo lahat ng daan, guys. 1. Up. Chain. Up. Atras. Likod natin. Ready, cancel likod ha. Macro, balik. 1. Tulak ka. 1. Up. Chain. Likod. Tabi nga rin. FB nga muna. Tabi. Chain. IC. Chain. Up. 1. Up. Agad. Cancel tayo lahat. Cancel lahat. Combo. Up. Isa pa. Chain. Up. Isa pa. 1. Up. Abante ka pa 12. May masasalubong kayo ha. IC nyo lang. Bypass kayo. Dito tayo banda.
Dito tayo, dito tayo, dali. IC nyo lang muna. Sige, bypass lang, ready ha. 1, up. Maripit lang na, chain. Up. Dito lang tayo tira, dito lang tayo, back tayo, konti, pero di ba tira likod, IC, ready ha, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Hihit tayo pre. Pasok at cancel tayo pre, puta na, back na tayo pre, back na. Pasok tayo dito, 999, left portal left. Naka-iyo kami doon. Oo, pag nakas dyan, kahit pumasok kay portal, may iyo pa rin kayo. Okay, dikit. FB ka ulit, Brad. Lang yung machine yun. 3, 2, 1, tara turo. Grabe sila, boot. 1, up. Buntot lang. Bate, spoiler, chain. Up. Back tayo after chain, back. Likod, combo, up. Gira agad, IC after ha. Bate likod, IC, 1. Up. Ako na kayo yung score ko. Combo. Up. O, kita. Natap na tayo. Dami ng shadow. Ito lang tayo. Hindi, naunahan ako. Sorry. Tayo. Alamak. Alamat ko, gabi. Cancel ha. Chain. Up. Ano lang. Bakit sa gitna, baka nang iyo. Bate 1. Up. Bate. Chain. Up. Si Earn. Macro. Yodi. Up. Bate. Back. IC. Chain. Up. Macro ko, nagpa-ew kayo. Puta, pabiay ako itong barko doon. 1. Up. Ito, bate macro. Bate. Cancel. 1. Up. Puta na, sorry. Akin combo. Up. Reset. Macro. Habol ka dito, dali. Dito tayo banda. Guys, huwag lang kayo papabait. Tayo nyo, tigyan nyo, check yung mga IGA mas pala. Punta ang pesto na tiraga. 3, 2, 1, tulak. Ang FS third, patrabaho ko sa FSP, gina-iumi. Chain. Up. Tulak. 1. Mid. Back pa ito, 1. Up. Macro ko. Combo. Up. Macro ko lang. Dito lang tayo. Walang lalabas. Macro. 3, 2, 1. Tara. Macro. 1. Up. Dilid nyo. Chain. Up. Nasqual ko to. Combo. Up. Bahala. Atras. Macro. Dali. Abante. Balik. 1. Up. O boss. Abante. IC. Combo. Chain. Up. Tatakbo kayo. IC lahat. Combo. Up. Tatabla pa yan. Cancel ha. 1. Up. Abante. IC. Combo. Up. Didikit talaga kayo ha. Chain. Up. Naka-cancelin tayo. Cancelin nyo. Shockwave tayo. Shockwave. Macro bypass kayo. Rinili ko na 1. Up. Combo. Up. Ulak. Chain. Up. Macro. 1. Macro muna. Naprayo ako BA. Thank you, FS. Kailangan nyo ma-BA yun. Pa-BA ako rin. 3, 2, 1. Tara ko. Kailangan ma-BA agad. 1. Up. Pasok pa. Dito 12 tayo. May mga walang MH ba? Ito lang. Lock. 1 up. Chain. Macro. Up. Lato. Miss. Mal. Ilang. Ito lang. Bante 1 up. Tulak. IC. Chain. Up. Combo. Up. Tulak nyo kasi. Bypass. Bawan. Up. Cancel ha. Cancel combo. Up. Chain. Up. Ay, natin tumira na. Reset. First target lang tayo guys. First target lang. Madadama yung likod. Tirahin nyo guys. Spoiler 12 lang tayo. Baps na. Ready ha. Nasa right side ha. Ready trap. Ito. Macro tulak 1. Up. First target lang. Miss. Macro likod. Chain. Up. FS yung wheels. Max lang. Up. Hindi yan. Nago 1. IC 1. Up. Combo. Up. Okay. Up. Grabe, tagal mapatay nito. Cancel. 1. Up. Wala na. Macro. Grabe. Tagal natin kumatay. 1. Up. Okay. Up. Combo. Up. Cancel ha. IC after combo. Shockwave tayo. Kalas. Ready ha. 1. Up. Tutok lang sa pula. Chain.
Up. Combo. Up. Kalasan nyo, kalasan nyo, kalasan nyo, kalasan nyo, kalasan nyo. Ready, ha? 1. Up. Chain. Up. Project X, IC tayo. IC tayo, IC, combo. Up. Huwag ginabolo yung DOD, hindi abot. Sa pa, IC tayo, tulak, IC, ready, ha? 1. Up. Dito sa Project X, chain. Up. Sa pa, combo. Up. Reset nyo na. Reset na tayo. Bukta ka dyan, pasok mo na portal pa tayo. Right. Galing 12. Balik tayo. Pa 12. 12 na nga pa 12. Tulong naman siya. Okay, guys, wag puro atras. Nakatras na kayo. Pesto na kayo sa kills ha. 3, 2, 1, tara go. Tulong cancel ba? Macro, dito. Okay, pasok lang. Dito tumutulong ka, chain up. Dito tumutulong cancel eh. Tara. Wala. Ayun. Bate dito ah. Macro. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Back. Abante. IC. 1. Up. Back. Chain. Up. Tulak nyo na. Cancel tayo. Cancel out. Shockwave. Ready ah. 1. Back. 1. Up. Back. Chain. Up. Ano po? Nagpapaiw kayo nitong FS. Putang ina nyo talaga. Grabe. Kalas. IC. 1. Up. Combo. Up. Chain. Up. Shockwave tayo. Shockwave dito macro. Shockwave. Ready ah. 1. Up. Chain. Up. Sapa. Combo. Up. Back. Patay kayo. Atras. Tratulak. 1. Up. First target lang. Chain. Macro. Up. Dito ka tumira oh. Combo. Up. Basag. Back. After combo back. Macro lang. Nasa 9 kami ha. Mga patay. Nasa 9 kami. Check map. 9 kami. Left portal nyo. Alas. IC 1. Up. Chain. Up. Bumoy pa sana kayo. Combo. Up. Back tayo. Back. IC sa likod. Bypassan nyo ito nasa likod. Bypass IC 1. Up. Gusto oh. Chain. Up. Combo. Up. Reset na tayo. After combo. Reset na. Pasok na. Balik tayo dito. 3 kami. 3. Right portal nyo. Right portal nyo. Pasok tayo dito. Nasa 12. Right portal nyo. Pasok tayo pa 6. Tara. 6 kami. 6. Dalawang portal galing 12. 6 kami ha. 6. 3 macro. Nabira. 3. Macro. 3. 1. Up. Okay. Up. Back. What a skill. Back. Bate. Bate tayo. 1. Bate ha. Pa-slow naman. 1. Up. First target lang. Back. 3, 2, 1. Go. Chain. Up. Harap lang ha. Back tayo. Back. Mid. 1. Up. Macro. 3, 2, 1. Dikit lang. Tulak. Chain. Up. First target lang guys. Tulak 1. Up. Bate macro. Macro ko gilid. Mid. Cancel. Combo. Up. Tulak tayo 1. Up. Shockwave ba? Chain. Up. Tulak lang. Bypass lang. Balik. Cancel. Combo. Up. Pa 1. Up. Chain. Up. Yung putchay. Ano kayo? Shockwave ito. Episo. 1. Up. Macro. 3, 2, 1. Go. Tara. Chain. Back. Likod. Chain. Up. Episo. Gago na pa rin. Grabe yung cancel na yun. Macro. May tao sa likod nyo. Dito. Gigigil ko. Tagal ako nun. Dragon mag-isa. Hindi. Gagi, tinuloy yung command eh. Balik. Chain. 1. Up. First target lang guys. Chain. Up. Tirahin nyo. Combo. Back. Macro. Buka. Tulak tayo buka. 1. Up. IC. Combo. Up. Shockwave ba? Chain. Up. Back. Ready 1. Up. Ubus to. Combo. Up. Macro ko lang muna. Kaya ayun Chain. Up. Back. Cancel 1. Up. Combo. Wala na buhay. Patay. Pasok kayo ng batong panay. Left portal. Left.
May 2 at 3 ah. Hindi kami ah. Ay, gago, isa pa. Balik kayo, balik. 9 pala. Sorry, akin. Right pala yung 9. Oh, baliktad kasi dito yung utak eh. Puta bobo nung gumawa Nasa 12 dito. kasi tayo nakasave. 12 tayo nakasave. Bigyan na palit tayo. 3, 2, 1. Ito. Wala details pa. FS, patulong din. Wow ah. Oo ah. Hello. Wow ah. Ate lang. Dito lang. Tulak later. Pag umarap. Tagod agad. 1. Tulak. Dito lang na tulak. Klasin sila. Dyan. Hindi kasi gumagana yung wall name sa akin. 1. Up. Mas target lang. Chain. Up. Magta IC combo. Up. Back. Macro. Macro 1. Up. Yung Magi oh. Chain. Back. Macro. Chain. Up. Tingin sa akin kasi. Nakikita ko yung kalaban sa gilid. Bate. 1. Up. Ito pa. Combo. Up. Bobo na skull kayo. Back. Likod. IC. Chain. Up. Ito pa. 1. Up. Ano? Up. Shockwave after combo. Shockwave IC after combo. Shockwave IC. Kalas. Ready 1. Up. Back na. Pasok tayo dito guys. Right. Nasa 9 kami. Tingin sa mapa. Right portal yung patay 9 kami. Hindi, takbo dito tayo banda. Hinahabol sila. Okay, ilang rad. 3, 2, 30 up. Huwag na, maka. Walang pa sila Kim. Dito na. Okay, bante. Mati lang. Yan lang yung iba. Wala ka 1. Up. Tira agad, chain. Up. Huwag nyo na kasi piliin guys. Back. Maka. 3, 2, 1, go. 1 up. First target lang. Back. Chain. Up. Grabe. IC tulak na combo. Up. Atras after combo. Atras. Balik 1. Up. Kapa chain. Up. Tarad. Combo. Up. Dito lang tayo. Takas na boy. 12 kami para bit. Macro ready dito tayo. Pasok lang. Dito lang. Okay, chain up. Tutok. Namatay dyan. 3 pamid 1. Up. Agad tayo tulak. Right side. Right cancel ninyo. FS. Puta, dinaanan. Nagpaiw. Ay nako. Reyna 1. Up. Tara mid. Chain. Macro. Chain. Up. FS lang. Bante 1. Up. Abot yan. Back. Dito. Abot. Ayun naman. Ang liit. Apa? Chain up. Harap. Tulak. 1 up. Tulak. Ang ina nyo. Ubus. Gago. Tulak. Gabi si Labot dun. Nag-IC lang ako dun eh. Para sure bin. Ay, bin talaga sagot mo eh. Macro. Chain up. Uy, 10 tarit ko ba? Gago. 1 up. Gago. Tulak tayo cancel combo. Up. Macro. 3, 2, 1, go. Kasi mag-bull agad pag nakita yung kalaban. Macro. Napin yung macro ko. Gago. Dito iba oh, sa gilid. Nice. Dragod na kayo dyan eh. Nasa likod na to. Balik. 1 up. First target lang. Pantay IC combo. Up. Hindi, nakaspool ako dyan. Chain. Up. Puta na, sarap na-spool ko doon. Macro mido. 1 up. Macro. Macro na. Yan yung dalawa. Para may taga-sumbong. Sila yung tumira sa amin. Lakas niya. Ganun ba? Macro. Tulak. Bagal ng taba. Teka lang, tayan si Iba. Tulak. Ibigat ang tayan. Ay, tumawa si Rancha rin naman. Wala, kayo pa ako boy.
Gago, nagmamarathon na yan. Ay, gago. Nagbumarap na pala. Gago, si Iba na lang. Yeah. One, up. Uy, 10 top. Earn. Back. Chain, up. Ito na lang. Macro. Ito maganda kalaban mga projects eh. Ano ba? Ready ha, 1. Tulak, 1. Up. First target lang guys, abot na yan. Chain. Up. Abot yan, cancel tayo. IC combo. Up. Okay ba, 1. Up. Sabi ko na kapatay pa. Chain. Up. Dikit tayo masyado eh. Atas kaya konti. Atas. Ready ha, isa pa. 1. Up. Pasok tayo dito guys. Combo. Up. Yung mga patay, pasok kayo dito. Balik tayo. Balik. Timing lang. Sige lang, patulog na kami. Isa pang pasok guys, pasok balik. Dali, pasok. Balik. Okay, ito tayo again. Dito tatulak. Bypass kasi isa, 2, 3, 4, 5. Libit. Ayo. Rad, Dua ka. Chain up. Epes lang. Macro. Tatulak. Kalas kaki. Macro balik. Balik. 1. Ayun, di ko sila abot to. Plus low. 1. Up. Ito lang. Chain. Up. Macro chain. Chain. Up. Back. Di abot. Ako lang pala makakaabot. Macro. 1. Matakbo talaga sila. 6 na to, no? Tayo na. Ilan baka dito? 1. Up. Chain. Up. Right side tayo. Left side. IC. Combo. Up. Shockwave after. Shockwave. Chain. Up. Ito pa. 1. Up. Mid. IC lot. Sagad nyo. Combo. Back. IC lang. 1. Up. Chain. Up. CD kasi. Cancel tayo. Combo. Up. Naka-school ako dyan. Kalas after. Kalas. May buhay pa. 1. Up. Chain. Baka pala ba? Back. Gago, namatay. Patol. Sige, bisa ko yung sida. Masima. Sinabihin mo kasi ano eh. Matambok. Cancel ha. Kalas. Game ako lang. Chain. Yung room mo, pagbihin ng room. Yung pala. Game ako lang. Pagbihin mo, kalas. 1. Up. Yung lang. Huy! Putay na kayo tumira. Diyos ko. Nasa baka rin. Macro muna. Nasa mid ha. Kalas. 1. Up. Tulang harap. Tulak. Chain. Up. Harap. Back. Uy. Papatira. IC. 1. Agad. Up. Ito natin IC. Combo. Up. 3 hit. Puta. Chain. Up. Pareto. Kalas. Cancel. 1. Up. Layuan nyo agad pag nababara na. Combo. Up. Balik sa likod. Macro ko. Sige, macro. Dikit. MH 3 tara. Tira. Chain up. Macro. Dito. Laki kasi ng mapa. Dapat maliit yung mapa eh. Patiway naman si Bandit. 1 up. Tulak tayo chain up. Tulak. IC lahat. IC combo up. Ito lang muna. Ito lang. Huwag mo agad. Tulak tayo long range na skill. 1 up. Back. Abante IC tayo. Abante IC. Chain up. First target lang guys. Pakibiin ng Chino Rod. 1 up. Combo up. Kailangan mo bihin yan yung squalor. Macro. Ano tayo? 6 na. Balik. Macro. Likod. Bante 1 up. First target lang. Back. Chain up. Yung PL oh. Bante IC tayo. Abante IC lang. Back. Likod lang. IC. Combo up. IC kasi lahat. 1 up. Hindi nag-IC. Chain. Tayo. Tangina. 2. Mid pala dapat. Bobo. Ito pesto ko dun. Saan tayo nag-clash? 6 no? Isa pa dito. Pasok. Dito lang. Naulan po squall eh. 4. Okay, macro. 3, 2. Kalas mid. Bante na iba. Likod. 1 up.
Chain. Up. Macro ko. Likod natin IC, likod IC. Combo. Up. Tutok lang guys, sa kulay pula. IC tayo lahat. IC shockwave. One. Up. Harap natin oh. Combo. Up. Huwag nyo kasi dikitan masyado. Squaller lang natin padikitin nyo. Chain. Up. Papasquall kayo eh. Macro. Balik tayo, balik na tayo, balik na tayo. Okay na yan. Pasok na ulit dito, patay. Dali. 3, 2, 1, tulak. Tayo sa konti. Dito sa marami na. 1. Up. First target lang. Back. Chain. Up. Yung cheese oh. Grabe. Macro, back. Tara, tulak. 1. Up. Uli na. Chain. Up. First target lang. IC, left and right. IC, combo. Up. Pa, 1. Up. Likod nyo. Chain. Up. Bante tayo. Shockwave. Back. 3, 2, 1, tulak. 1. Macro, likod. 1. Up. Tulak ka, chain. Up. Macro ko, combo. Up. Dito kami, oh. Shockwave after. Shockwave. Galas. 1. Up. Pa, IC tayo. Combo. Up. Pa, chain. Up. Paportal lang kayo. Paportal. Ready, 1. Up. Pasok. Combo. Up. Gago, pumasok dito ako. Bobo. Back dito. Ang dami nila ba't pumasok ng portal? Nasa 3 kami. 3. Left side ba to? Ade. Right ata. Left. 3 kami. Naligaw na. IC ka last. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Bypass tayo. Bypass IC. 1. Up. Chain. Up. Tira yukan. Sakit tayo kan. Combo. Up. Macro. Bypass na. Ready, 1. Up. Portal nga muna kayo. Portal. Sa portal lang muna, sa portal. Alas sa 3, 2, 1. Tatulak tayo. 1. Up. First target lang. Back. Dami naglalakad guys. Teka lang. Yan o. Happy natin. 3, 2, pabira. 3, 2, 1, go. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Back tether combo. IC nyo yung nasa harap. Bate IC. 1. Up. Chain. Up. Talong tayo IC. IC lang. Tapos shockwave ba combo. Up. Ito na si Kuma. Di na nakagalaw. Likod. Shockwave sa likod. Shockwave 1. Up. Macro ko lang combo. Up. Macro. Galing mid. Ready ha. Galing mid. 1. Up. Chain. Up. IC lahat. Combo. Up. Macro. Pa 12 tayo. Macro. Habol na dito pa tayo. Dali. 3 pala. 3. Sorry mine. Pasok na tayo dito. Pasok na. Nasa 12 kami. 12. Balik kayo 12. 3, 2, 1. Balik tayo ulit dito. Pasok. Portal. Galing 12. Game. City kayo, party ko. Macro, 3, 2, go. May city pa kayo? Guys, party. 1. Up. Ito lang, huli. Back. Back na. Tatakbo lang. Gilid kasi iba dito. Kaya naubos agad tayo. Hindi na sinasakop ni Ere. Dito lang. Dito may pet. 1. Up. Shake. Up. Epes oh. Tulak. Mate IC combo. Up. Back 1. Up. Epes. Tangkit buto. Macro. Okay, 3, 2, 1. Balik ta. Tara. Pagti lang guys. 1. Sabihin likod. Kasi peso. 1. Up. Likod. Chain. Up. FS natin. Combo. Up. Puro tayo miss. Gago. Yung CEO. Balik. Macro. Tayo kasi may FS. So, ito FS na nag-ibigay na ano? Barcode ba? 1. Up. Nag-ibig. Back. Chain. Up. First target lang. IC. Macro 3. Balik tayo. Ready ha. 1. Macro lang. Back. May makupal.
Sige, makro. Makro. Sige, dyan lang kayo iba. Iwan lang, chain. Back. 1. Up. First target lang, ito lang oh. Macro, chain. Up. Ay, naku, napapatira iba. Bante, IC. Combo. Up. Chain. Up. Guys, okay pa, pa-bait. Nadadamay kami. 1. Up. Back, after 1. Back. Gilid lang. Chain. Up. Gilid lang ah. IC tayo. IC. Combo. Up. Kalas. 1. Up. Chain. Up. Tulak tayo. Babalik yan. Macro. Dali, macro. Habol lang nga dito. Iba macro kayo. Sasamit kami. Dali, kalasan nyo. IC tayo. IC 1. Up. Busto. Tulak. Combo. Up. Dali ako to. Chain. Up. Left side nyo. Back nga muna pa 12. Back muna pa 12. Gano. Kanina pa ako nagsasabing chain. Kaka-chain lang. Up. Isang kumpul. Gago. 4 ata sila. Kanina pa ako. Pa-chain. Ready ha. 1. Combo. Up. Hindi na. Macro lang. 3, 2, 1. Lang. 1. Up. Mas target lang. Macro ko. Chain. Up. Ito. Mabol. Macro dito. Macro. 3, 2, 1. Go. Pinapansin ko. Tulak. Tikit. Bante lang. Tulak lang. Wala sila Eric. Dito. Miss Pikachu. Na-trauma na yan, boy. Chain. Up. Tara. Wala nga. Hindi na nakapost na sila. 1. Up. Cancel. Combo. Up. Sige, na-squall yan. Di nakatira yan. Chain. Up. Puta na. Ganun. Mag-squall, oh. Kapit talaga ni iba. Puro yung mga amigo, Kirby, oh. Yung amigos yung kuya. Ang impi. Imal na tawhana. Isa. Itong Yu ba? Itong Yu. It's my own IPS mo. Mid. 1. Up. Tulak. Chain. Up. First target lang guys. May mga IPS sa likod. Dapat na IC. Combo. Up. Hindi na makagalaw yan. Shot it after. Shot it 1. Up. Ito lang. Chain. Up. Cancel. Dapat cancel. Combo. Up. Dito lang. Babaw lang. Likod natin. 1. Up. Yung ayo. Chain. Bate. Chain. Up. IC after ah. IC tayo. IC. Combo. Up. Di, na-spoil yan. Ito pa. 1. Up. Chain. Makro lang. Digit lang. May patay ba? Marty, nasa 6 kami. Dalawang pasok ka rin yan ng left. Okay, digit. Happy tayo. 3, 2, 1. Para. BA pagkaya, Timo. Grabe to. Grabe Kyora daw. BA pagkaya daw. Grabe backcourt. Chain up. Tulak. 1 up. Batis squall. Combo. Up. Babaw lang ha. Walang kasagad doon. Tapos tayo. Pariset lang. Sige, tumatulak. Yung iyo ha. Cancel niya. 1. Mid. 1. Up. First target lang ha. Makro. Chain. Up. Hindi pala doon. Makro. Pwede pa ba yung damage tayo? Push, di ka nagpa-patch. Okay, 3, 2, 1. Yo. Push. Di ka daw nagpa-patch. Wala ka nata patch. Wala kay patch call. Chain. Up. Okay naman tayo. Oh, grabe naman. Squall mo. Call 1. Up. First target lang. Chain. Up. Epes ha. Tulak IC. Combo. Up. Atras. Balik. 1. Up. Sackward. Macro. Chain. Up. Bante. Chain. Up. Back. Macro. Oh, I think ko lang napusog. Bante. IC. 1. Up. Combo. Up. Ay, hindi na ka-bypass ito. Sayang. Chain. Reset na. Siya nga ito eh. Pasok kayo 3. Sayang yun. Gago, bypass kayo. Bypass ng IC yun. Bypass iba. Ako papi ko, may city pa kayo? Taga lang, wala akong city. Hindi pa city sa daw. 3 minutes na lang. Macro. Yes. Box nyo muna yung kabila. 3, 2, 1. Tara.
Yawa. Naunahan ko ato. Wala ko squall ba, city. Bante. Bante. Bante lang. Bante lang. Ba't kasi liliko iba? Hindi ko Likod, dapat. one. Up. Okay, up. Sila, di mo mo. Wow, na to ni Murad. Makro. Balag di kay kakasunod, Brad. Iwaw na to. Balag di kay kakasunod. Ha? Apas to. Ay, na sila GBA. Ako na IBA. Hindi na sila. Ay, na sila pag-BA. Okay, up. White idol nyo. Makro. Patay. BA po, pag kaya. One, up. Sorti sila, gago. Chain. Bate lang. Bate ha, kalas ha, chain. Up. First target lang, one. Up. Grabe combo. Up. Wala. GG tayo sa inyo. Grabe naman kayo gumalaw. Patay pala tayo ng mga chumo boys eh. Tutulong kasi IC. Katulong ako ng command. Mag-IC na kayo. Tira yan eh. Okay, miss tayo. City na po. Gilid natin, gilid. One. Up. Chain. Up. Patay na mo sa lang. Palaman. Sorry, na may message ate. Yan mo na, pasok. Labas-pasok muna ka dito. Labas-pasok. Sige, pasok na 12 para RG. Normal. Easy to. Dikit lang. Right side natin ha. Repeat threat. Ready mid. Pasiti na lamod. Ready mid. One. Up. Ito siyang city. Chain. Up. Combo. Up. Sagad nyo. Bypass tayo. May tao na. Ready ha. One. Up. Combo. Up. Shockham kalas. Chain. Up. One. Up. IC. Combo. Up. Puta, tagal lang. Recovery na. 12 lang. Tayo lang. Gago, wala kami city. Pa-city party. May city kayo? Makro dito. Tayo. Okay, makro na. Tayo mabot sa 1,000. Ganun. 3, 2, tara go. Go. Chain. Okay, one up. Tulak IC chain. Up. Combo. Up. Jacket IC kalas. Ready, one. Up. Tutok nyo lang, chain. Up. Makro ko lang, oh. Makro. 3, 2, 1, tulak, one. Up. Chain. Up. Tagal yung mag-dragon. Back. Makro, 3, 2, 1. Tabalik, cancel. Ready, one. Up. Chain. Up. Bati tayo mid combo. Up. Makro, ready, balik, likod, one. IC muna, tulak, one. Up. Chain. Up, bypassan nyo guys, bypassan nyo combo. Up. Dito, yung pasiti ko labot. Cancel, ready, makro. Yawa. Ano guys? Gago. Buring na eh. Reward box na naman mo. Ano tayo? Okay na naman. Trouble. Full base sarap.